Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 13 dengan tema telenursing 1, yaitu perawat mengajar cara batuk efektif pada pasien post-operasi katarak. Yang diperankan oleh saya Rahma Melinda sebagai perawat dan teman saya Eva Novianti sebagai pasien. Pada tanggal 26 Juni 2022, ada seorang pasien yang berkonsultasi kepada perawat. 6 jam sebelumnya, pasien tersebut telah melakukan operasi katarak pada mata, dan sekarang pasien tersebut telah dipasang lensa mata baru. Pasien berkonsultasi kepada perawat terkait batuk dan perawat pun mengajarkan cara batuk efektif agar lensa mata tidak lepas. Selamat pagi, Bu. Selamat pagi, Sus. Perkenalkan, saya perawat Rahma yang berjaga pada pagi hari ini dari jam 7 sampai jam 2 siang nanti. Apakah benar ini dengan Ibu Eva? Iya, Sus, saya Eva. Baik, Bu Eva. Bagaimana keadaannya sekarang? Ini, Sus, bekas operasi katarak mata saya masih terasa. Jadi, kalau saya mau batuk atau muntah, saya masih takut, Sus. Baik, Bu. Kalau Ibu ingin batuk, itu ada caranya tersendiri, Bu. Karena Ibu kan habis operasi katarak pada mata ya. Iya, Sus. Itu bagaimana caranya, Sus? Baik, Bu. Di sini saya akan memberitahu dan mengajarkan cara batuk efektif kepada Ibu. Waktunya kurang lebih 10 menit. Ibu bisa siapkan bantal, handuk, dan tempat untuk dahaknya. Bisa pakai baskom ya, Bu. Lalu nanti Ibu cukup mengikuti instruksi dari saya. Apakah Ibu bersedia? Bersedia, Sus. Baik, Bu, kita mulai sekarang ya. Iya, Sus. Apakah posisi duduk Ibu sudah nyaman? Sudah, Sus. Baik, Ibu sekarang bisa siapkan bantal di pangkuan Ibu, lalu handuk dan baskomnya di depan Ibu ya, Bu. Iya, Sus. Nah, iya seperti itu. Selanjutnya, Ibu tarik nafas melalui hidung 3 kali hitungan dan buang nafas melalui mulut. Saya contohkan ya, Bu. Lalu Ibu ikuti. Tarik nafas melalui hidung. 1, 2, 3, hembuskan melalui mulut. Nanti Ibu bisa ulangi cara ini 3 kali ya, Bu. Tetapi untuk tarikan nafas yang ketiga, tahan nafas dan batuk, gunakan bantal untuk mengganjal perut saat batuk ya, Bu. Iya, Sus. Mari saya instruksikan lagi ya, Bu. Tarik nafas, Bu. 1, 2, 3, lalu hembuskan melalui mulut. 1, 2, 3. Tarik nafas lagi, Bu. 1, 2, 3, hembuskan. 1, 2, 3. Nah, ini yang terakhir ya, Bu. Tarik nafas, lalu batukan. Kemudian, jika setidaknya ada dahak, silahkan dikeluarkan ya, Bu. Tarik nafas, Bu. Iya, Sus. Tarik nafas. 1, 2, 3. Hembuskan. Kalau ada dahak, muntahkan aja, Bu. Batukin. Nah, iya seperti itu. Bagaimana, Bu? Apakah Ibu merasakan sakit pada mata Ibu? Tidak, Sus. Saya sudah merasa lebih nyaman. Alhamdulillah ya, Bu. Jika Ibu mau batuk lagi, Ibu tidak usah khawatir karena sekarang Ibu bisa melakukan cara batuk efektif sesuai apa yang tadi saya ajarkan. Iya, Sus. Semoga Ibu lekas sembuh ya. Apakah ada yang mau ditanyakan lagi? Tidak, Sus. Baik, Bu. Kalau begitu, saya izin mengakhiri room meeting ini ya, Bu. Assalamualaikum, Bu. Iya, Sus. Terima kasih. Waalaikumsalam.